mu lahked sõbrad endaga on viinud ajalend, üksteise järel surmajalge ette heitsid end. Me jõime sama veini korda mööda elupeol, kuid joobnult minust rutem on nad jalult varisend. Kõik see, mis sünnib targa mõtte sügavuses, nüüd viibi kui anka oma saladuses, sest merekarpi peitununa muutub pärliks. See piisk, mis sündis pilvepõue hämaruses. Nii rõõmu kui ka mure juurest võrsusime, meis varjul armastus ja ebaõiglus pime, me saame kanda alatu ja ülla nime, meis tuhmund peegel, kuid ka Jami Peekri ime. Hayam nüüd kovarate jooki joo ja rõõmusta, ning oma kaunis neid sa kaasa too ja rõõmusta. Ja kuna lõpuks kõigest olnust olematus saab, sa mõttes olematust olev looja rõõmusta. Siit lahkun, kuna vilju kasvamas ei ole vaeva puun, ning lõpuks on mu käte vahel ikka tühi tuul. Las rõõmustab mu surma üle mees, kes loodab, et suudab pääseda siit elust mõnel viisil muul. Ei joo sa veini, aga miks sa joojaid vihkad, kuis teisi valevõrku mässida sa tihkad. Ei või sa kõrkust karskusega õigustada, vein sellel sulaseks, mis endale sa ihkad.